Birta longpen kadu kavya phantame adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tang tepini adab birta juitha. Vosik ni phai pho arni Birthia Varmon arani pu hokpon si Varmon ke mesenji phanpura thengpia rong ke epon ason si Greater Khatkhati Bazar Committee maipu longsar bongrum pen japon lin si Khatkhati Thursday Bazar Greater Khatkhati Bazar area Lokhimon Dowan lapen rong otowar ari malom ke mesana Varmon ke padokon ji phanpura rong pharo asian bak thengpia rong epon lo Lason sia dapor phai Sirkep malom Greater Khatkhati Bazar Committee ame thanga sahem atheng nualong keter ke hei hui pangthir pon det pen theng pierong ke epon ajai mek en pon jai mek along lakhain ko resi bokajan ex VDC chairman mate Khatkhati Sport Association samaipu Rajiv Teron chetong dun si theng pierong edun lo La Solong Greater Khatkhati Bazar Committee chunbang Sailendra Tokbi social worker Waisong Terang Bazar Committee Klembangphu Sarche Hon Tokbi Bazar Committee Klembangphu Longsing Teron Pendang Lokpe nang an ke theki dingatun chetong dun si theng pierong ke epen arong sitame ke pareng et jiaphan kelana long arpu endun lo Bokajan hanjang lang sopen Bisnu Lekthe nang kelo Birta Nizang Karbianglong Dongkamukam Forest Range Office Penta Somindar Varmon Arani Pachitondunsi Sadgaon Pen Dongkamukam Atowar An Rong Pharohini Sosia Thengpi Arong ke ea Birta Nangle Labangso Thengpi Arong ke ea Sayalong Dongkamukam Forest Range Office along Range Officer Ranger Bityupal Rong Hangpen Patirpi Ponsi Inspired by Nature for Climate for Our Future Puathepi and Ponsi Thengpi Arong ke ea Sai Deng Ponlo Vosik ni phai pho arni adapor phainer kepra chitim apor pen Dongkamukam Forest Range Office along anutinta thengpia rong ke e pet chiaphan thengpia rong akhi joy pen ron ponlo labangso sai angdeng along Hamren Divisional Forest Officer DFO Bikram Singh Rongpi Sangpi Ruplin Kropi Assistant Professor of Rangsina College Sangpi Kacheteron Pi Lecturer of Rangsina College Lapen Sarsong Terang Chitong Dunsi RDP dot Halapu Karlitang Singh Ronghang Amen Pen Jesemet Loke Charlie Mate Student Atumaphan Somindar Varmon Arani Pachiton Dunsi Drawing Mate Art Competition Setame Dongkamukam Forest IB along Padopon Somindar Varmon Arani Ketalon along Hamren Divisional Officers Bikram Singh Rongpi Lapen Dongkamukam Forest Range Officer Bidyopal Ronghang Pen Perangkeatum Karjuahut Nangke Pachini Dun Alam Thea Putak Arju Iksena Ini tarik ke bangke pas Jun ini ani bang itu bangke longnya program segede kom isi bangke dak all mana school dak dong kamu along itu dokter lagi doang school doang coba hotel atas school lang bong pen non itu long participate dalam school ke sarita school bag do lah drawing competition ini dak dong kamu late sing rohang memorial ya south long sih di panglo lah isi lo lapian aku pulang itu la tangdet la so program tangdet na pini temako la Sadgaon tu Dongkamukam atak itu asamala towardo la atak towarak arai roadside lo roadside long plantation of tribe bang klempang inda bang so plantation drive ke ding ponlong kona thing pi arong ala khadui ki ipon itu penanar ni dingpen itu penan borilo la check pen bera kasamara kan aman la Bera kan madu la so teng sini tum bangke teng pirong bang ipon proposal lapen lapini madu ada kamali ini tarik pendang lo up to 17 September an kini tum la so kam bangke and pon bonji konten non ini ani bangke hotel ni tum kai sabat teng kon 208 ta teng pirong ipon fokusi cisik pam la bang so plantation drive ke ding ponlong pini dak hampang so man chenglok exam atum thing pi rong kron pamang tum kani sabdui patlang mon thai itu non make ni restaurant check chelang ta kodap pen ba tumi pen ta mit pin pen muli tum daking pi aklim angken ek pamlong school pen dang lo clubs tum pen dang lo la pen la block tum ini CLF lo son lo la tum ta penangan pon lo long lo tum ting pi aklim hotel ini ngang beda lo setame around like
30-40,000 ke rom long Pini ke cengsi arani mate karditang sing angke ba memorial amen pen pini labang so lo chali so modern phani semela ar comparison ki bi pon pathak ke bangjilang aning kan tum target tulang son continue oh laki nung kam range long lai ke cheng sila la ni lika chini da matengan ke non mat ke i be pen lang bon so ma pining pen function lo la son tak sia ko morning ta ke bi bonji pan bori pan Oke, aku ini ke World Environment Day lo, masih laso World Environment Day 5th of June ke, nak ni tu Hamren Division along ke ni tu tree plantation ini ke organize ke Amri Block, Chinthong Block, lapen Rongkhang Block, masih laso 3 blocks along pe ni tu ke lapen Sochen Block sorry, masih la 4 blocks pe ni tu total patunian si King Pirong atin nilitum distribution from Hamren Nursery ada division nursery do ada pensi nilitum total patumi kiron ke 1,25,401 seedlings nilitum kiron masih lahai seedlings saban ke CLF members atum si E to ada masih latum E lokal te engke latum geotech photos and po engke laso geotech photos engke aku latum link along latum upload po kalau so upload lo kote ke state government latum ta chini project kar bingno lang ta World Environment Day ahut CLF members latum 1,25,401 seedlings ki e ini pen ki pu la so lam bang ke state government tum ta chini po ili tum dak kar bingno autonomous council of public tum ta chini po la bang ke la pen ko la so World Environment Day ke plantation ke not only for CLF members lake sob atumta ilong lake departmentally any department atumta ilong forest department atumta chirap dun pa atumta support dun pa ako jong selatum extra seedlings nang lang pinap dikta seedlings nang lang pulte niltum free of cost seedlings niltum PG atum anytime Hamren nursery long bang lo pulte niltum free of seedlings latum kan PG nitum asi laso plantation drive ke lake not only on World Environment Day, any day, any time ta public atum wanglaw niltum long, as niltum nursery pensi niltum seedlings sa PG. As at present niltum Hamren nursery long ke 3 lakhs numbers of seedlings sa dolang. As la 3 lakhs ke any time public atum wanglaw pulte niltum PG free of cost la bang ke. Laso nursery ki bi non nursery do nitum hini do isi ke Hamren nursery long do isi bang ke Khiruni range long ta do la high nursery ta funded by Kempa lo la pen ako SOPD pentanang pi masih aku non plantation na bang ta la ta Kempa pensi nil tum khan bang ke la transportation na bang ke nang pi pola bang ke la pen ako la maintenance bang ke nil tum request po Kempa CEO khan je la maintenance non la weeding clearing ba pai kang pai ba pine irrigation fund pusar be niltum additional fund niltum hada Guwahati niltum hangi pola bangke Dongkamu kampen Kelvin Terang Somindar dangalong thengpi thengprang jong siawe pulote monit monor marat mareng votek vosotum anta reng un e athe thengpi thengprang ke do pensi somindar dangalong varmon ke me long iji lasidet pia dangalong vosik ni phai pho arnia phan ke somindar varmon arani mate World Environment Day pu laswarnia phan hok ponsi break jamadimalong thengpi thengprang arong ke e lapen kopuson si somindar along varmon ke pe meji ma po se ke chipi pon rinti Lason si ex-KPLT Welfare Society Central Committee atum penta det pialong Varmon mese nangji pupen pini aru ni phai pho arni Karbi people sol tara langso jutang aklam along ta thengpi ki asai ki dengpon aberta nangle Karbi people sol tara langso jutang aklam along thengpia rong ke ebom ahut ex-KPLT Welfare Society Central Committee along Office Secretary Alom Ingti Kathar pen pherang khetum karjo hut nangke pachini dunatengke Somindar Varmon arani pache tondun si ex-KPLT Welfare Society Central Committee penta thengpia rong edunlo Monit ke rengji aphan thengpia rong ke e kenang sot thengpia rong ke echithe abong lo pu anutin ta matha pon pen thengpia rong ke e pon ji aphan ingtia sangho pen tuning report
XKPLT Welfare Society Central Committee atumpen Ladakh Karbi People Sol Tara Langso Juta Maklangalong Aliralon ki PG aphan nangkachirap nangkachitu dunpen thengpiarong nangke edunapot ning aklong pen kachuru pusi KC Central Committee along Kesoi Keret in charge Secretary Dhon Singh Terang pen ningje Labangso Somindar Varmon Arani mati World Environment Day Katalona long XKPLT Welfare Society Central Committee Dun Maipu, Ranam Lijang Kong Chunbang, Donaldson Timung, Office Secretary Alom Kathar, Organizing Secretary Angrong Hanse, XKPLT Welfare Society Lumbajong In Charge Sarkiring Ti Lapen Ong Dung Song along Klembangpu, Atum Chitong Dun Si Theng Pierong Ke Eme Senpen Pachun Pon. World Environment Day, Labangso Arni Pacheton Dun Si, Nilitum XKPLT Welfare Society pen tame labangso thing pierong e pini ne tum labangso program deng pon lo labangso long na tum nang chitong nun posina tum ha kiru pilo prangsi pini labangso nila puthak nili tum kadok ave ili tum adet along pini ladak det lapugali ili tum pir the dang tame thing pierong la World Environment Day arni along tin tame thing pierong e lo lasila son dak thak nili tum tame ilitum munit kereng nangji pulute ilitum thengpi tomon la ilitum kenang sot pusini ilitum damatha ponsi pini ilitum na tame thengpi rong ipon lo lasi nilika doka be phanda ka chuningri la puhelo ilitum ki e thengpi ilitum ki e atum ge pom o bonda me thengpi ka phalang no la puson si ilitum long non ki thek pon long ke ong la si ilitum ka do ka beta me non iprang ki wang jilang an ta me ilitum un an pen thengpi la ge ilitum a chit he lo pu matha pon si ilitum thengpi bang ilitum e ponai pusine tum akimang pen sipini lo bangso asayang deng man ilitum XKPLT Welfare Society pen ba deng pon lo mana lo ke e ponike pini la bangso program nilitum ke deng pon la ke da tara langso Karbi People horse along sini tum deng pon lo la helipad along helipad adung malo lada munang le tum lewang tame nang humri tame na tum da theklong ji nile tum da sipini epon lo piluma pulote lada ili tum along tara langso along ke ili tum aning kan wang tame ili tum program ke do dim la pe ili tum da kenang sot thengpi thengphang ke do kenang sot kusini tum matha pon pensi la so program deng pon lo kopi pia thing pini di pinal tung ke pon ke pini atheng pi ke pon ne tum do siluka do la pen la nim ake medo bugi poma la pen la hai thimuki la hai ta medo son do mane atheng pi hadi son tin si wan si epon lo ningarong piglo pini dak tarang so Karbi People hol along XKPLT Welfare Society atum dak aliralon ngi pija phan angka charap chitu don thingpi arong ngi edun por ning sing sampiglo chero par piglo ana jama nang limen na pinang limen ke Dhon Singh Terang nan dak Central Committee Karbi Cultural Society long kesoi kira da in charge secretary pini ke World Environment Day lo la sila dak XKPLT pen hoi pen aka prek tum thing pirong ki tum wang ma dak nang li tum lo oh la subang ke hoi glo ex non ke KPLT Welfare Society pen na prang hitum dak Karbi Cultural Society la pen council forest department pen ta hitum dak thing pirong pini ki edo apen ge kedam tang ni kantal so si bomlo pes non manke tara lang so along clam thing pi thing pang do pen alon do olo pusi tim ke ning charong pigla Pinivosik ni Pai Pho Arni second edition tribal cricket tournament 2026 aparman Dipu Golf Boys Pathua Klamalong Angdung Kiti kedam tang vosik ni Pai Thongkep Arni pen cheng si pini anke Angdung Kiti nanglelo La solong ki bipon lake jirpo bang hini atum pensi a tournament ame bipon lo. Pini angdung kitia long ke pathu pon lake Karbi Nokbe la pen 3 Sun 11 dok muka pensi chepolo. 3 Sun 11 atum ke thek mucho da jok alang litum 6 wicket pen chepahai pon lo. Karbi Nokbe atum ke cheng si target ki pi lake phare sirai si an pilo. Sitame opposition atum ke thek mucho da jok chase that lo. Ke hai anong ilake
25,000 pen trophy kerem atum 10,000 la pen trophy laso angdun kitia mailong aluhia man peng pen kachitong dun lake mongol singh phangcho rasong ingti kathar bisnu rongpi atum chitong dun si rdp dun Engdeng ini karbi mane tribal hai englong asuan laso tournament bang eng samjin pen chunlo la pen ke chepatia team bang ke karbi nok be lage local team le hai dak dipu jungjung le hai la pen ala trisan 11 pu la bang ke dok muka la pen se chepati lo pupu dak ke thek chuman chit lo la pupu team te di la si khela talang me sen lo chedai ko ya type lo mane one side po jada we pin lo akhela ba tang te komatum si tiket fielding mande betting bang komatum si prang betting ba prang ke la kang hong tum he karbi lam me kang hong pu la tum lo local team tu he di karbi nok be tum la se kang hong lo wana run no target target e pi lage pharui sira isi 100 ban he trishana tuma bang ke te wana war pen si chipa he trisan tum bang ta mane laputa ball mesen mati di la local kang hong tum te la si la trisan tum man ta last over pen si chepai pon lo last over an le rok lo puta kang tang choman chit ma he 6 ong nai bang he di lage mara tu ala pu trisan 11 pen alang li helo la so tournament long 6 ke teng ong nai lo la pen ran ke ong nai bang ke la ke ringham hapila la bang ke dimra 11 tu la ha en sil pen man of the match ke komatum man of the match ke la jir da dong pi la so final long bang he mang so ke pathu se team kon bang eklo la so pathu se long na che tong dun ke team thong ke pra ni tum pipi do ke pipon la ke hai tum phan ke nile tum bang ke hai aphan mane trophy pipon no la ben la tangkata subsoveta pipon no he la ben la runners up hanta he runners up hanta la son tak thak lo non ke bang jilang ta la son pipon lang nile tum ke matha bang e non ke bang jilang sitami eprang sitami rabdun bom popu la ben churunang po la po jirpo bahani tum malang tum che paduk pen la so tournament bi lo la so tournament bi pen isi ning karong dam bang ke karbiang long la litum englong asu risui jang tum han isi tuwar ke milo mane la so tournament la khela hin pen di ajak tum chota ajata puita mila so tournament do ajo ni pen cheteng ni lo ajak tum bang khela dun lo ni ngarong no la sinili tum la pu rong pisang ho ke hai pen ta rab dun lo he tang te pini ada babirda bangke kang tonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru